Lawm, kuv hais rau nej txhua leej txhua tus hais tias peb cov ua luam online na, yog hais tias nej ua luam online ces thiaj li paub na. Peb cov ua luam online ces tam sim no ces zoo nkaus li kuv ntawm no tiag. Lawv yeej tsis muaj leej twg qhuas yus li, lawv tsuas yog tias muab rab rawg no coj los tais yus tshuav muab yus noj xwb, tshuav muab yus ntsug cov tais niag kua txob es dub dub hauv na, es tshuav muab yus noj xwb na. Tab sis kuv hais rau nej hais tias peb yeej tsis tau ntshai li na, lawv txawm muab yus tais kiag li no lawm los lawv txawm yuav muab yus ntsug hauv es tsij hauv lub qhov ncauj xwb los yus yeej tsis tau ntshai li hos. Yeej tsis tau ntshai li na, nco ntsoov rau hauv nej lub siab hais tias peb cov ua luam online no ces tib neeg txawb kam las caws ces yog qhov es tam sim no zoo li kuv ntawm no xwb na. Tab sis qhov no peb yeej yuav tsum nti dim os. Yog hais tias hnub no peb nti dim qhov no lawm na, tag kis peb haj yam tau nyiaj ntau na. Vim hais tias peb twb nti dim tag kis thiab ne. Hais rau nej txhua leej txhua tus, kuv hais rau nej hais tias txawm tam sim no kuv zoo li no los kuv yeej muaj lub tswv yim yuav nti dim na. Es nej tsis txhob muaj qhov ntshai, tsis txhob muaj qhov me siab hais tias lawv twb muab yus tais li no lawm ces yus yeej yuav raug mag lawv noj no na. Es nej tsis txhob ntshai os.